Mba'éichapa pende ka'aru? Che ha'e hína temimbo'e Mabel Arzamendia, táva Arroyo y Estero pegua. Ko este día arã amombe'use peẽme peteĩ káso ñemombe'u. Ha aipota enterovea pejapysaka porãmi che rehe ñahendu hag̃ua. Kachíke osẽ sapy'a ka'aguýgui ha ojuhu peteĩ táva tuichaitereíva, hetaiterei hápe kuimba'e ha kuña hekoambuéva chugui. Oguata guatávo upérupi ipopa'ã hese mokõi parapara'i, he'íva chupe, Libreta de baja. Kachíke he'i chupekuéra ndarekói. Upe pyhareve upéguintema ojegueraháma chupe cuartel-pe. Og̃uahẽvo upépe peteĩ huvicha ohenóima chupe, Soldado, eju ko'ápe ha eitykua chéve terere. Ohendúvo upéva soldado Kachíke oma'ẽ ápe ha pépe ha ndojuhúi ha ndohecháigui ykua. Oporandu huvichápe, Moõ oĩ y miko andánte? Huvicha ohechaukávo peteĩ koty ombohovái chupe, Amo rejuhúta che ra'y. Kachíke oho omaña ápe ha pépe ha ojuhu sapy'a peteĩ kambuchi morotĩ. Kachíke vy'apópe he'i ijupe, Kóva ha'e ha oñepyrũma katu omboterere huvichápe. Upeichaháguinte opa y Kachíkegui ha oho omombe'u huvichápe. Ha'e he'i chupe, Miko andánte, opáma y ñane kambuchi morotĩgui. Ha huvicha osẽ he'i chupe, Mba'éicha ñane kambuchi morotĩgui katu piko che ra'y? Ha Kachíke he'i ojere ha ohechauka huvichápe aipo kambuchi morotĩ. Ohechávo huvicha mba'épa aipo kambuchi morotĩ, ipya'e jere paite ha'e Kachíkepe. Nde tavýcho, kóva ndaha'éi kambuchi, kóvango ningo jakakaha. Péicha amombe'u peẽme ko árape káso ñemombe'u Kachíke rehegua. Kachíke hína oguereko kambuchi morotĩ. Aguyje enterovéape.